gideceğim, kıracağım o kapıyı. Gideceğim, ağzını burnlarını dağıtacağım ben. Kerem, ne olursun sus oğlum, ne olur. Sadece yürü, lütfen. Anne, evimiz değil miymiş orası? Uzak mı daha evimiz? Yoruldun mu miniğim sen? Gel. Gel balık hadi benim. Gel. Delireceğim ya, delireceğim. Yemin ediyorum delireceğim ya. Karadağların sevinç sayıp kutladığı bizim için yüz karası. Doğduğun gün kızımdır diye 7 düvele dağıttığım ekmek sana haram olsun. Estağfurullah. Halimize bak ya. İnternasyonel blamaj resmen. Berlin'den Antep'e biz sokakta yatmaya geldik değil mi? Bravo ya, tebrik ediyorum vallahi süper. Kerem, sei leise. Toprağımızmış, yuvamızmış. Aa, al sana toprak. Ne oldu? İt gibi sokakta bıraktı bizi şerefsiz. Haddini bil, o senin deden. Dedem. Dur yavrum, gel. Anne, 2 lokmaya bari. Yok kızım, siz yiyin hadi. Millet konaklarda ziyafet veriyor. Biz böyle park köşelerinde simit ayran. Annem istedi böyle olmasını sanki. Vallahi böyle olsun ben de istemedim Defneciğim. Anneme gel beni kurtar dediğinde de ben bunu kastetmemiştim. Şu an Berlin'de olsam en kötü hapisteydim. Burada parkta yatmaktan daha iyiydi. Biz beyin dağıt Kerem. Sen kendini ne sanıyorsun? Senin yüzünden mi geldik biz buraya? Yeniden geldik. Ben polisten kaçıyorum diye gelmedik. Ha? O kadar yolu kalktık senin için geldik zaten. Salak. Dünyadan haberin yok senin. Annemle babam boşandı. Ne diyorsun sen kızım? Babam evi terk etti. Anne ne diyor senin bu kızın? Kerem sus. Anne ne diyor senin bu kızın? Siz hakikaten boşandınız mı? Nasıl ya? Anne. Warum? Was mit davon nicht anne? Ya... Ya bundan niye bizim haberimiz yok? Çocuk uyuyor. Annemin de haberi yokmuş. Ne diyorsun sen kızım ya? Annemin haberi olmadan nasıl boşar bu adam? Ya anne bir şey desene. Ya babam seni niye boşadı? Nereye gitti bu adam? Kadınla beraber. Sen bunu nereden biliyorsun? Ne kadını ya? Ne kadını? Ya bana niye söylenmiyor ya? Bana niye söylenmiyor? Niye bana söylemiyorsunuz? Ben var ya o kadını da, o babamı da... Kerem Allah aşkına dur. Allah aşkına dur. Çok yoruldum. Her şeyden çok yoruldum. Sus. Ne olursun. Biraz sus. Bana yeter.